واصحابه ومن تبعه باحسان الى يوم الدين ربي اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك ربي ان يحضرون سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم والحكيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وبعد قرات المكرمون لكائم مسجد البركه استاذ احمد جنيدي اس Ustaz Haji Marudin, Ustaz Mutar, Ustaz Marbawi, Ustaz Panani, Ustaz Abdullah, para guru-guru mulia kita, Ustaz Kiai Haji Muhammad Musli Aziz, Ustaz Sariful Azikra, az Ustaz Marani Ismail, Ustaz Sarbini, Ustaz Siful Anwar, Bapak Haji Herman, semua sahabat-sahabat Sumber Suling Azikra az dan semua jamaah Masjid Al Barakah yang semakin berkah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hidup ini adalah ujian. Selama kita hidup di dunia, selama itu kita diuji oleh Allah. Baik kelapangan, kesulitan, kemudahan, kesusahan adalah ujian bagi kita. Sehat, sakit, ya punya istri satu, dua, tiga, empat, itu adalah ujian bagi kita. Nah, lulusnya itu dinilai ketika sakaratul maut. lulusnya ketika di alam barzah di padang mahsyar nanti di akhirat mudah-mudahan kita semua lulus dari ujian di dunia ini amin alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala lalu bagaimana supaya kita lulus ujian bagaimana iman semakin kuat ya kita mampu mengendalikan nafsu kita kita ini kan pertarungan setiap hari antara nafsu dengan iman. Siapa yang dominan nafsu apa iman? Kalau iman yang dominan maka nafsu nafsu dikuasai oleh iman. Kalau nafsu dikuasai oleh iman, kita menjadi orang yang lebih tinggi dari malaikat. Malaikat tidak punya nafsu, kita punya nafsu tapi kita mampu mengendalikan nafsu. Itulah yang disebut oleh Murobi, pengimanan nafsu. Iman dikuasai oleh nafsu. Tapi kebalikannya kalau manusia tidak mampu mengendalikan nafsu, dia dikuasai nafsunya, maka imannya menjadi makmum daripada nafsunya. Kalau ini terjadi, kita sama saja dengan binatang, bahkan lebih rendah dari binatang. Lausikna lorofa biha walakin arda wa tabahawah kamasil bahkan seperti anjing ulaika kal an ambal hum adl mereka itu bagaikan binatang ternak bahkan lebih rendah dari binatang coba lihat ya kan orang-orang yang eh, uh, nafsunya lebih dominan daripada imannya ada namanya buaya darat laki-laki yang mempermainkan wanita ada kupu-kupu palang wanita yang suka jual diri jablai Ya, satu rumah tanpa ikatan nikah, namanya kumpul kebo. Padahal manusia kok jadi kumpul kebo yang ditangkap KPK, namanya tikus yang bikin yang punya ijazah palsu. Namanya apa? Coba dah sebut saja. <tuh. <tuh. Mudah-mudahan semua kita, iman kita bisa mengalahkan nafsu kita dan kita lulus dari ujian di dunia ini. Allazi khalaqal <tanyol> mauta <ujian> wal hayata liyabluwakum <targeting> ayyukum ahsanu amala siapa yang terbaik amalnya. Itulah orang yang lulus dari ujian. Semoga Allah berikan kemampuan nafsu ini kita kendalikan dengan iman. Amin. Subhanakallahumma <tanyol> wa bihamdika asyhadu an ilaha anta astaghfiruka wa atubu. warahmatullahi wabarakatuh. إن شاء الله جزاكم الله خيرا